Ih, anak ngudiang dini jeg ramé saja. Pasti lakar ningehang satua Bali. Kari demen mirengang satua Bali niki. Nak jani jamané suba pada malénan. Ada HP, ada YouTube. Nah, yén saja kari seneng mirengang satua Bali, driki niki nampekang sareng sami. Sané mangkin mémé jagi masatua Bali. Kekumbha Sari numbas Canang Sari, sampunang lali numbas jaja Bali. Ngiring raga ngajegang Bali, majalaran antuk masatua Bali. Jani mémé lakar masatua sané mamurda I Raja Pala. Om Swastiastu. Ada koné katuturan satua I Raja Pala. Ring désa Wanakeling ada anak tuna bagus gending, madan I Raja Pala. Geginanipuné sawai-wai tuah saja anak maboros di tengahing alas. Ritatkala ipun maboros ring tengahing alasé saha sregep ngaba piranti. Ada panah, keris, tumbak, tur sané tiosan. Sedek dina anu, luas jani Raja Pala maboros ka tengahing alas. Teked ring tengahing alas, saget kesiab I Raja Pala. Nepukin ada telaga gedé linggah saja. Di tengahing telagané saja tumbuh ada bungan tunjung ané mawarna. Tur di sisin-sisin telagané taler ada bungan-bungan sané mimpi. Ditu masih I Raja Pala sané ngranang sanget makesiab. Mangda Ida dané uning sareng sami, nak ngudiang I Raja Pala makesiab. Sawiréh di telagané gedé ento, I Raja Pala nepukin anak istri jegég-jegég saja. Listu ayu saja masiram di tengahing telagané. Ditu saja metu kasmaran I Raja Pala. Ngomong saja Raja Pala, "Yéh, né aget deh, mula tusing dadi kelidin saja aget deh. Sinah jani payu déwék lakar ngantén. Jeg ngantén suba déwék janiné. Tuh jani ada anak istri jegég. Kénkén carané pang bakat ja anggon kurenan ané paling listu ayu." Lantas I Raja Pala majalan ngadéng-ngadéng nyusup ka bitung tiang mengkeb istri. Nah, jani ngelah pepingahané jelék saja I Raja Pala. Tuh jani ada selendang anak istri. Luwung paling jani selendang. Pang nyak ja jani kon tekén ditu lantas ada ngantén aja. Nah, laut I Raja Pala majalan adéng-adéng tur nyemak selendang anak istri. Bakat selendang tekén Raja Pala. Laut magedi jani Raja Pala ketajuh ring telagané. Nah, wusan satua. Kan kénten? Ada jani cerita ring telagané ané gedé to anak istri-istri masiram. Maseneng-seneng, maliang-liang saja itu. Ih, pada girang, pecah. Jani mawali saja anak istri itu ka kayangan. Sami pada ngambil busana, ada jemak busana bedangin, ada jemak busana bedauh, pada girang jani makejang, makeber ka ambarané saja anak istri itu. Saget wénten anak istri asiki, jegég tungkis duaning menangis, menangis saja. Kilangan selendang. Ratu, Ratu Betara. Dija ya selendang tiangé niki, Ratu? Dados ilang selendang tiangé niki. Napi jagi anggén titiang mawali mangkin ka suargan, Ratu? Menangis anak istri. Saget I Raja Pala suba negak masila di sisin telagané, sambilanga nyuling. Nih, Ratu, manis sajan gending sulingné I Raja Pala. Ditu laut anak istri ento, makin I Raja Pala tur ngomong kéné, "Ada anak lanang ditu ngoyong di sisin telagané. Sinah ia suba nyemak selendang ragané jani sing ada lén. Nah, jani kal paekin, kal paekin takonin anak lanang." Jero, jero, anak lanang bagus kenyem. Titiang wantah widyadari kén Sulasih parab titiang. Jero, jero anak lanang, ampura titiang jero. Titiang jagi matakén saking jero, napi wénten jero ngambil selendang tiangé driki jero? Titiang wantah I Kén Sulasih widyadari saking kayangan jero. Yén wénten jero ngambil selendang tiangé, durus waliang jero, tiang jagi mawali mrika ring suarga. Napi kayunin jero? Emas, pérak, arta brana, jagi icén tiang jero kémaon, waliang selendang tiangé jero. Masaut I Raja Pala. Kéngkén ngemaling selendang, anggon tiang kena ngemaling selendang, tiang wantah teruna lara dini ngoyong di tengahing alasé. Raja Pala adan titiang. Yén adi Ni Kén Sulasih ko, bani suba déwék ngorang adi, sawiréh adi suba ngorang adan adiné busan widyadari Ni Kén Sulasih. Ada pangidih beliné kéné adi. Beli ja tusing liu, tusing liu ngomong adi. Nyak adi makurenan ngajak beli. Yén nyak adi saja makurenan ngajak beli, keluliang beli selendang adi. Engsap saja Ni Kén Sulasih ningehang munyiné Raja Pala. Nah, beli, beli Raja Pala. Yén kéto beli ngomong tekéning tiang, tiang wantah sairing ngantén ajak beli. Sakéwala ada pangidih tiangé tekéning beli. Yén iraga suba madué putra adiri beli, tur mayusa pitu monton. Ditu beli sanggup waliang selendang tiang beli. Ditu tiang jagi mawali malih ka swarga loka, sawiréh inggih mula titah Ida Sang Hyang Parama Kawi, pejatu karman iraga mula idup ngajak dadua beli. Masaut I Raja Pala. Demit sajan kéné. Ngelah panak abesik. Cara jani nak sing ada ngelah panak besik, dadua telu, yén nyidang jeg dasa adi, nyidang adi, pang ramé dini ajak di alas. Pakedék, pakenyung iraga ngajak pianak. Nyaut mangkin Sulasih. Mi beli, beli ampura beli. Tan prasida tiang asapunika niki. ditu wantah sumayane raga ngajak dadua, Beli. Nah, yen keto Adi, yen Adi mula sanggup nganten ajak Beli, jalan dini idup di tengahing alas. Majalan jani ka pondok Beline, ditu raga mangkin matemu wirasa, nyalanang pawiwahan ngajak dadua. Keto I Rajapala marasa liang, egar. Sawireh ia maan anak istri jekeh, listu ayu tur jeg widyadari bakal tekén Rajapala. Nah, cening-cening ajak makejang. Kéngkén né mangkin? Lanturin tiang, satua, lanturin tiang. Nggih, lanturin tiang nggih. Nah, jani pok dingeh-dingehang cening, pireng-pirengang cening. Gelisang cerita énggal. Mangkin Ni Kén Sulasih duwé pianak sampun mayusa 7 otot. Ditu laut Ni Kén Sulasih makanipun I Rajapala. Tur inget tekén sumayanipuné jak Ratu. Laut ngomong kéné Ni Kén Sulasih. Beli, Beli Rajapala. Né jani tiang teka ngomong tekéning Beli. Inget ké Beli tekén pasumayan iraga ngajak dadua, Beli? Yén iraga suba madué putra adiri tur mayusa 7 otot, ditu Beli sanggup jagi ngwaliang sléndang tiang, Beli? Titiang jagi mawali ka swarga. Né jani suba i pianak i cening suba mayusa 7 otot. Durus Beli mangkin waliang sléndang tiang, Beli. Engsek saja genah jani Rajapala. Tur ngemeng-ngemeng yéh paningalan. Adi, adi Ni Kén Sulasih. Saja inget Beli tekén sumayan iraga ngajak dadua. Isubané raga madué putra adiri tur mayusa 7 otot. Beli jagi sanggup ngwaliang sléndang adi. Nah, jani né sléndang adi kemu-kemu majalan jagi ka swarga loka. Sakéwala adi, ada pangidih Beliné tekéning adi. Rumuang saja i Beli tekén i cening dini ring jagaté adi. Rastitiang Beli tekéning i cening. Uli ditu adi ngrastitiang Beli ngajak i cening uli di kahyangan. Wusan asapunika, Rajapala ngemang sléndang Ni Kén Sulasih. Tur Ni Kén Sulasih makeber mangkin ka ambarané. Laut pianakipun I Durma menangis, "Mémé, sampunang tiang kalinin, Mémé. Da tiang kalinin, Mémé." Laut makeber saja Ni Kén Sulasih. Nah, disampuné Ni Kén Sulasih mangkin makeber ka ambarané, kacerita jani I Durma sampun mayusa 10 tiban. Ditu lantas I Rajapala mangkin i pianakipuné jagi ngudut. Sawiréh jani I Rajapala jagi luas ka Gunung Alas nangun kerti. Nah, cening-cening Rajapala, cening-cening Durma. Mai-mai paekan bapa. Ada ané sedeng ngomongang bapa tekéning cening. Né jani bapa jagi luas kemu nangun kerti ka Gunung Alas. Seleg-selegan cening. Cening Durma, pianak bapa paling wayah. Tumbuh kasih. Né jani bapa masih ninggalin anaké buka cening kemu luas kenang ungkir. Seleg-selegan cening malajah, apang dadi putra sané suputra. Kemu-kemu cening malajah ka jero pasraman. Ditu cening nunas ajeng. Manangis mangkin ipun I Durma. Bapa, bapa dadi las sajan bapa ngalahin tiang. Sampunang tiang kalih bapa, sampunang tiang kalih. Nang ngudiang bapa ngalahin anaké buka tiang bapa. Cening, cening Durma, sing nyanan cening sepet. Né nak mula suba titah Ida Sang Hyang Parama Kawi, idup iraga pajalan iraga dini ring jagaté mula kéné cening. Laut jani Raja Pala majalan adék-adék. Tur I Raja Durma mangkin nyaus. Nah, bapa, yén kéto saja pangidih bapa tekéning tiang, tiang wantah sairing, tiang jagi kemu malajah ka pasraman Jero Dukuh. Majalan jani Raja Pala kemu ka Gunung Alas nang ungkir, tur I Durma masih majalan. Inggih cening ajak makejang. Amun to satuan méméné jani tekéning cening, ada piteket satuané puniki. Asiki ngiring iraga seleg-selegen malajah, dumadak iraga dadi putra sané suputra. Piteket sané kaping kalih tusing dadi iraga lenyok tekén pasemayu. Piteket sané kaping tiga ngiring iraga ngrastiti bakti sarta ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, dumugi iraga sami setata ngamolihang karahayuan. Puput titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.